Waduh, nggak bahaya tak? RAM yang udah onboard malah di-upgrade. Mayoritas dari kita tahu ya, kalau MacBook dengan RAM yang udah onboard itu resiko banget buat di-upgrade. Tapi Mas Ozi nih barbar banget ngelakuin tindakan upgrade RAM jenis ini. Waduh, jadi mati total nggak ya MacBooknya? Atau malah berhasil dan bisa jadi terobosan baru? Selengkapnya bisa kalian tonton di Magnesia Underscore Channel ya sob. Thank you and see you.